Coacheq isumaqarpoq killiffimmut tunngatillugu aqqutissiuussisoq. Uani coachit assigiinngitsorpassuupput, suliagut aamma assigiinngitsorpassuupput, apeqqutaalluinnarluni suna siunertarerusunnarlugu, kisianni uani assersuutigissaguma imminut, uanga coachitut una eqqaasinnaavara inuit killiffinnik pitsanngorsaaniarluni aqqutissiuussineq. Taava mentoringi ingerlariaqqiffiginikuuara aamma uani taanna isumaqartoq aamma soorlu angorusutatit oqaatigikkit taava aqqutissat takutissavara. Ukunani aallakaatitassiani tulleriinni takulerparput Arnannguup inuusukkaluaqaluni ilinniakkani aallaavigalugit namminersortuunermini suliai pillugit. Taavalu sullittagaata ilaata qanoq Arnannguup sullissinermini sunniuteqarsimanera pillugu. Una aallakaatitassiaq immiunneqarpoq oktoberimi novemberimilu 2024. Isiginnaarluarisi. Arnannguaq Filemonsenimik aallaqarpunga, 26-nik ukioqarpunga, ukiullu arfineq-marlussaat maani Danmarkimi najugaqarlunga. Odensemi najugaqarpunga, marlunnillu paneqarlunga, namminersortutullu ingerlanera angerlarsimaffinninngaanniit massakkut ingerlattarlugu. Arnannguaq Coaching Mentoringimik pilersitsisuuvunga ukiut pingajussaat tikikkiartuaaliivillugu. Ukiut arfineq-marluk matuma siorna taamani Qaqortumi atuarlunga angutaatitaarnikuugama. Asannilernermillu Danmarkimut utilerma nammineerlunga aamma uteqataanikuullunga. Danmarkimut nuuginnapajullunga atuarnera unitsiinnapajullugu, Danmarkimut nuunnikuuvunga. Taamaasillutalu marlunnguanik meerartaarnikuugatta, toqqarnikuuara suli Danmarkimiikkusullunga aamma uani nuannarigakku, avatangiiserisat, periarfissat, ilinniaqqinnermut aqqutissaasinnaasut, assigiinngitsorpassuillu aallaavigalugit suli maani Danmarkimiippunga aammalu meerartagut qallunaatuunerusoq oqalukkamik, aamma taakkua soorunami siunissaa eqqarsaatigalugu suli tassa tamaaniippugut. Og moster? Ikke også? Ja. Hvad skal mor gøre til dig? Du kan lige så. Hun kan godt lide plomber. Inuttut ineriartorneq soqutigiuaannarnikuuara, kisianni annerusumik pulaffiginikuunagu aatsaat 2021-mi immaqa pikkunartorsiorfimma nalaani imminut ilisimanerusulernerup nalaani inuttut ineriartorneq aallartinnikuullugu. Taava taamani namminersortutut sulininni paasiartuaaginnalerakku inuit anniaateqarlutik takkukkaangamik timiminnik assigiinngitsutigut apersullattaasarlugit paasileqaluttuinnarlugit eqqarsaataat timaanut sunniuteqartartut. Taava taamaasillugit suli itinerusumik timitta oqariartuutai paaserusullugit eqqarsartariaatsimut pinikuuvunga, taavalu taamaasillunga tassani coachitut atualernikuullunga, aamma coachiunianngikkaluarlunga taamani. Ilinniarnerit taassuma iluani amerlasoorujussuariarlunga, kiisa kisissinnaajunnaarpakka, kursuseerarpassuit qaffassaqattaarlugu tigusarnikuugakkit, taavalu immikkut coachertinnerit, gruppimi coachertinnerit, taamaasillunga ullumikkut namminersortuuninni ingerlattarpara aamma inunnik allanik aqqutissiuussillunga. Arnannguup sullittagaasa ilaat Malu Lange Uummannaminngaanneersoq eqqumiitsuliortutut nunatsinni ilinniarsimavoq. Maannalu eqqumiitsuliortuunini qaffassarlugu ukiut sisamat Aarhus Kunstakademimi atuarpoq. Aalborgimilu aappanilu Peter najugaqarlutik. Maannalu inuttut ineriartoqqinnissani pillugu Arnannguaq ikiortigalugu coachertippoq. Qanormiuna Arnannguaq nanisimagaa? Imaallunga naammatseqqavunga ineriartoqqikkusuppunga imminut isiginera naammagilerpara soorlu. Allatut ajornaqaaq iliuuseqartariaqarpunga. Taava Facebookimi kammalaatima deelersimagama Arnannguaq. Asuliinnaq takullugu, malinnaaffigilerakku livertarneri Facebookimi ikkussisarneri. Uuma assorsuaq iluaqutigisangaarakku taakkua livernerinnai ikkussaannaq iluaqutigersuataartarakkit taava Sisimiuni Facebookimi, Sisimiuni saqqummiinerani Facebookikkut livermat 2 timer malinnaallunga. Uuma neriungaarama, neriummik pingaarama imaallunga. Toqqaannaavissuaq allaffigivara aappara isumasiornagu, nammineq uanga imaallunga pinngitsoornanga ilaaniarpunga, forløbiutaanut. Taava isumasiunngiivillunga taamani aappara, oqanngiivillunga kimullu tassami. Imaallunga pinngitsoornanga ilaaniarpunga. Takusinnaagakku aamma, qanoq iluaqutigisinnaatiginerlugu. Taava taamani aggustimi siorna peqataaqqaarpunga Arnannguamut. Inuit assigiinngitsorpassuit uannut saaffiginnittarput. Inuit anguniagarisartagaat aamma assigiinngitsorujussuusarput. Apeqqutaavallaartinneq ajorpara inuit sulerisuunersut, arnaanersut, angutaanersut. Kisianni arlaatigut uani inuit kajugarisarpakka angusaqarusuttut, ineriartorusuttut, pitsanngorsaarusuttut, killiffimminni immaqa arlaatigut ilaatigut nalaataqarsimatillutik pikkunartunik allannguerusuttut ilaasa killiffitik iluarigaluarlugit kisianni aamma annerusumik angusaqarusuttut. Taamaammat assigiinngitsorujussuupput sineriak tamakkerlugu inuit peqataaffigisarpaat. Taamani forløb aallarteqqaarpiarmat eqqaamavara, kukkugama, Arnannguup malittarisassaliaanut kaanngusorujorujorujussuarlunga, imaannermut imminut nikaginermut imminut ajukkuterujussuartuullunga, ittuutoorujussuullunga sassarsinnaananga, soorlu avatangiisersornerujussuaq inuimmit qanoq eqqarsarpat. Immaqa imannak eqqarsaq, ja, ajorivaanga soorlu. Pinngitsuuinnaq taamatut eqqarsaq tassa. Killilereertarlunga. Taava inissereertarnikuuakka inuit isumaat imaappaanga tassa. Aamma taanna matoqqissutigersuataartarnikuuara. Taava kukkuallannerilluunniit, imminut ajorerujussuartarlunga, soorlu imminut anaalerujussuartarlunga. Taava inuttut ineriartorneq aallartikkiartuaarlugu. Taamani inuttut ineriartorneq aallartippara Arnannguarmoortarnerni siunertarivara imminut asanissara. Siunertara tassa taanna ataasituaannaanikuuvoq. Taamaanngippat, saqqummersitserusullugu qalipakka. Pikkorissaanerit online coachingi, nittartakkatigut ingerlattarpakka, tassani uannut peqataagaanni ukioq ataaseq ingerlasarpugut sapaatip akunneranut marloriarluta naapittarluta. Taamaattumik suna tamarmi programmikkut ingerlavoq, immiussaateqarpunga, isiginnaagassiaateqarpunga, qaqugukkulluunniit ingerlanneqarsinnaavoq aamma killiffik apeqqutaatilluinnarlugu nammineq aamma ingerlanneqarsinnaalluni, qulequtaq nammineq toqqarsinnaallugu ullumikkut suna sammerusunnerlugu. Taamaammat nittartakkatigut suna tamarmi ingerlasarpoq. Inuttut ineriartornermi tassani forløbimi ingerlaarusaarnitsinni ilisimalikkat, paasilikkat annertungaarmata anguniartakkakka qaffappakka. Qalipaarnermut tungaatigut anguniakkat, aningaasaqarnermut anguniakkat, taavalu atualerusunnikuullunga tamaani. Uuma avataatigut inooriaaseq allanngorakku, automatiskimik suliaqartarnera aamma pitsanngorluni. Inooriaaseq allanngorakku automatiskimik pissusera pitsassilluni. Imminut isiginera allanngorpoq, nikanertutut imminut isigiunnaarnikuuvunga. Inoqatinnut nalimmassarunnaarnikuuvunga allaalluunniit filmiliortariaatsik soorlu Facebook-sidinni sassarsinnaanera allanngorujorujorujussuarpoq siullermik tuniniaarusuttuunikuunngilanga takoqunanga. Uffalu tuniniaasuullunga. Taava iliuutsikka, pissutsikka automatiskimik taakkua allanngorput. Inooriaasera allanngorpoq. Inoqatinnut akulerusimasinnaanera allanngorput. Naapinnitsinni sapaatip akunneri qanoq marloriarluta annerusumik eqqartortarpakka uani killiffimmi suut iluaqutaasinnaanersut pitsanngorsaaniaraanni taavalu aamma inuk qanoq ililluni assoroornerunngikkaluarluni imminut pilliutiginngikkaluarluni anguniakkani annertuunik qanoq angusaqartoqarsinnaanersoq amerlasoorujussuartigullu eqqarsaatitta nukingi misigissutsitta sunniuteqartarneri timitsinnullu. Aamma eqqaanngitsuugara uani personlig træneritut aamma ilinniarnikuuvunga. Taava tassani aamma paasigaluttuinnarnikuugakku peqqissusarput qanoq timitsinnut sunniuteqartarnersoq angusatsinnut taavalu aamma soorunami peqqissutsimut. Taamaattumik aamma taanna itisoorujussuarmik eqqartorsinnaasarlutigu anguniagaqartoqarsinnaanera peqqissuulluni balanceerutiginngikkaluarluni, assoruupilunngikkaluarluni siumut ingerlasoqarsinnaanissaa. Ilaatigut assigiinngitsorpassuarnik suliaqarsinnaasarpunga uani ukioq una aallartilaartoq Paamiuni pikkorissaanikuuvugut Liisalu marluulluta inuttut ineriartorneq sammillugu. Taamaasillunga ilaatigooriarlunga saqqummiiartorsinnaasarpunga ingammik Kalaallit Nunatsinni Maniitsumiinnikuullungalu arlaleriarlunga aamma Sisimiuni saqqummiinikuuvunga eqqarsartariaatsinnut tunngatillugit eqqartuillunga. Ukioq manna aamma ukiunaannginnerani suli aamma angalaqqittussaavunga Sisimiuni aamma saqqummiiartorlunga. Taamaammat suliakka nittartakkatiguinnaq ingerlaneq ajorput aamma uani ilaatigut inuit naapilaassallugit nuannarisartorujussuuara ingammik aamma sullitakka Danmarkimut tikissimagaangata ornilaarsinnaanissaat. Ilinniakkanni aamma una ilaagami aamma eqqaanngitsoorakku, clairvoyancetut ilinniarnikuuvunga, taamaasillunga aamma uani tarnikkut immaqa taamatut oqarluaannaraanni, timikkut, peqqissutsikkut, eqqarsartariaatsikkullu annertoorujussuarmik ilisimasaqalerninni inuit assigiinngitsorpassuit naapittarlugit taamaasillunga ilaatigut aamma maani Danmarkimi imaassinnaasoq qallunaat pisariaqartitsitillugit nalunngisakka, coacherisinnaasarpunga ornigullunga. Immaqaluunniit aamma oqaloqatigiilluta mobilikkut. Taamaammat suliarisartakkakka siammasissorujussuusinnaallutik. Qujamasuttut, imatut eqqarsaatersuussigisarnikuuakka soorlulimi sallullutik qujamasuttut, immaqaluunniit qujamasunniaannarlutik qujamasuttut. Uanga qujamasutissaqanngingaarama. Taamaattoq upperisinnaanagit, soorlu ima allaalluunniit imaattarlunga aamma ajunngilaq, ajoruut soorlu. Imannalluunniit eqqarsarnarsinnaalluni taamani inuit imatut isigisarlugu soorlu nuannaarniaannarlutilluunniit soorlu nuannaartartut. Uanga misiginera aallaavigalugu inunnut nalilersuisarnera aamma taamaassimassaaq. Imannak misigisimassaaq pissutigalugu uanga taamaakkama. Imatut misigisarsimassaaq pinngitsoorani soorlu tamakku. Taava qujamasutannginnera, qujamasuttunut upperinnissinnaananga. Taava takulerlugit takut imminut kingumut qiviarluni maannamut eqqarsaatigalugu ikiorneqartaqaanga ilumoortumik ingammik angajoqqaanniit assorsuaq ikiuuttarput. Aamma qatanngutikka tapersersuersuataarput aappara, Kisianni aamma imaakkami soorlu ilisimasalinnik ilinniarsimasunik, ilisimasaqarluartunik aamma malitaqarluni, aatsaat ineriartorneq aallartittarpoq soorlu. Imaanngitsoq ilisimasakikkami ilakka. Imaanngitsoq ilisimasaat annikimmat annertoqaat. Kisianni taakkua nammineq soqutigisatik aallaavigalugit ila ingerlapput. Taava uani soqutigersuataarakku piginnaasakka qaffassarnissaat, inuttut imminut isiginerat qaffassaqqinnissaa, suli inerisaarusunneq. Soorlu nammineq nuannarisamik toqqaallunga. Taanna assorsuaq iluaqutigivara Arnannguaq mordersimanera. Haluu tamassi, siullermik qujanaq malinnaasunut, delerisartunut, kommentarertartunut aammalu likerinnittartunut. Nuannaarusigisaqaara suliakka soqutigineqarluartarmata aammalu sullittakkanut iluaqutaangaatsiartarmata. Ilisimasaqangaangaangaarmat soorlu tunniuttagarparparpassuit suli paasisassanik ulikkaavippunga. Ilumoortumik isertissinnaasakka maannamut tamaanga killeqartillugu taamani inerneqarpoq. Kisianni suli peqarpoq, nalunngilara suli pulanerusussaqarpoq ilisimalikkanut tunngatillugu. Suli ulikkaangaarmat tunniussaat, ilami video 200-ngajaagunarput. Takusinnaavavut inuttut ineriartornermut tunngatillugu assigiinngitsorpassuit. Taamaammat suli ilisimasassaqarpunga, suli paasisassanik qalaavippunga, suli ilinniagassanik qalaarpunga, ulikkaavippunga. Kisianni tunniuttagaasa ilaat atornerini maannakkut killiffeqarpunga. Ullumikkut ullut tamarluinnaavingajaasa allagarsisarpunga inunnik qujamasuttunik taavalu aamma avitseqatiginnikkusuttunik. Assersuutigalugu immaqa aamma uani inuppassuugami sullittakkakka taamaattumik mobiilera allagarseruusaaginnaavittarpoq taamatut oqarluaannaraanni, inuit 100 sinnerlugit programmimi maannakkut ingerlatsigamik taavalu aamma taakkua ingerlaqatigiiaallutik ilaatigullu ikinngutigiilertarlutik, paaseqatigiissinnaaleraangamik aamma uannut taanna tuttuaannangajattarpoq inuit qujamasuttut allattut ilaatigooriarlungaluunniit illoqarfimmi maani angalaaraangama inunnik kalaallinik naapitseriasaaraangama qujaniartoqariasaartarpoq. Ingammik taanna aamma misiginerusarpara Kalaallit Nunaannut tikikkaangama inuit nalusakka qujajartortut assilisaqatiginnikkumasut nuannaarsuataarlutik inuunerminni arlaatigut iluaqutigisimallugit immaqa Facebookikkut saqqummiuttakkakka, arlaatigulluunniit immaqa pissarsiaqaatigilaarsimagaangamikkit attaveqartuaannartarpoq ilai ornigullutik, ilai mobiilikkut allallutik, ilai naapinnitsinni avitseqatiginnittarlutik, taamaasillutik aamma uani iluaqutigersuartarpara nammineerlunga sullitakka angusaminnik avitseqatiginnikkaangamik gruppini ingerlatillutik, taamaasillutik gruppimi ingerlaqatigisatik aamma inspirerertaramikkit taamatut oqarluaannaraanni, aqqutissiuussaqataasinnaasarlutik taamaattumik tamatta ataatsimut ingerlaqatigiittarpugut. Qaffasinnerusoqaranilu appasinnerusoqaranilu uanga aamma qujamasuttaqaanga taakkununnga. Ilisimasalinnut innersuussisarpunga massakkut soorlu imminut ikiorniarsimagaluaruma taamani suli inuttut ineriartorneq aallartinngikkallarakku imminut ikiorniarsarisimagaluaruma uanga nammineerlunga ilisimasakka malillugit killiffinnga taannaaginnarsimasagaluarpoq pissutigalugu ilisimasakka malillugit taamani killiffeqarama. Taava ilisimasalimmut ila soorlu assersuutigalugu atuariartoqqaarpiarata folkeskole. Naluarput, naluarput sussanerluta. Qaffasissorujussuarnik ilinniartitsisoqartussaavugut. Kisianni imminut ilinniartissinnaanngilagut, ilisimasagut taakkua malittaralugu. Inuttut aamma taamaakkamik. Pitsanngorsaaniaruma inuttut, peqqinnerulerniaruma, qalipaanermut pitsaanerulerniaruma, malitaqartariaqarpunga pitsanngussaguma. Aatsaat taamatut ineriartorsinnaagama uanga. Aamma inuit taamaappugut. Kingullertut nerisarnerit aalajangersimasut. Imminut ikiorsersinnaavutit nerisassanik inuussutissaqarluartunik annikitsunnguamik soorlu nerisarlutit. Pissutigalugu nerisagut eqqarsartariaatsitsinnut timitsinnullu annertoorujorujorujussuarmik sunniuteqartarmata. Nerivallaartoornissat mianersuuguk pissutigalugu qasusinnaanerit, oqimaatsutulluunniit misigisinnaanerit annertunerusissammat. Illuatungaanilu aamma nerisimatinneq suliaqarniaraluaruit suliassanik tunniussimasinnaanissaq aamma killeqalersinnaammat. Neriuppunga uku arlaatigut siunnersuutigisakka atorluarsinnaassagitit taamaasillutit anguniakkavit orninnissaat aamma qaniginarnerulersimassalluni. Qujanaq.